Ania la ketdin? Maturogka laeng kadi? Pakasikuram aya? Alas 10 iti rabii. Umayka ketdin, maturogtan. Agpapintasak pay ngarud. Ho, ti la ikabkabilmo dita rupam. Nakapurpurawen, kas kalal-alian. Ket, tapno ngarud maikkat dagiti umad-adu a pekasko. Ay na, uray ania pay ti ar-aramidem, saanen a maikkat dagita ta ne, nagpupuskolen ta pekasmo. Maturogkan, dinak bibiangan. Marurodak kenka ni. Oy, Diana, sakbay a mapanka makiay-ayam, linisam pay nga umuna ti siledmo. Ibabaonnakon ni Mami, diak pay nalpas a nangan. Darasem ngamin ti mangan a, nagbayagka. Itayka pay dita lamisaan a. Ha? Mami, apay dayta rupam? Ta apay? Nakalablabbaga met. Ania? Agsarmingka ngamin a. Dayta. Daytan ti kunkunak kenka. Ti lanto met la ngamin ikabkabilmo dita rupam ket. Ania ngay ti aramidekon, lakay? Limmabbaga met nga agpayso daytoy rupak. Ken imbalen. Sus, makapadanagka met. Ay, nagpangitakon, lakay. Nagpangitka la ngaruden, pumangitka pay. Ay, sus, Apo, ania ti langamon ngay? Ay, uyawennak pay laeng met. Dika la maasian. Lumlumteg nga agpayson dayta rupam, baket. Ay, sus. Ha? Kasano ngatan aya daytoy? Kumare Inday! Intan a makipalengke. Kumare! Napanan ngata ni Kumare Inday? Saan sa pay met a nakasagana. Nagtungtongkami idi kalman a masapakami a makipalengke. Daydiay di anakna. Kasaritak man. Diana, ni Mamim ngay? Adda idiay uneg, anti. Saan kadi a makipalengke? Agsakit, anti. Agsakit? Aggurigor kadi? Saan, anti. Limmabbaga diay rupana. Limteg. Ha? Ta apay ngay? Dinanog kadi ni Dadim? Saan, anti. Diay kano inkabilna a pagpapintas ti makagapu. Ania? Ipansa ni Dadik idiay ospital. Agsangsangit ngamin ni Mami. Oh, dagiti kayat ti pumintas, umaykayon kumatang iti pagpapintas. Adda buy one, take one. Adda met buy two, take two. Ala, umaykayon. Presyo agawiden. Umaykayon. Rona. Psst. Rona. Ay! Ti customer ko a kapipintasan. Kumustakan, beautiful? Pimintaska, oh. Oo, kitaenyo daytoy customer ko, ah. Nagkinis ti rupana. Kitaenyo, kitaenyo, ah. Ay, ay, ala. Baybay-am ita. Ala, ala. Wen gayam, malagipmo ni kumarek nga Inday? Wen. Isu diay immay kimmatang idi naminsan, buy two, take two ti ginatangna. O ania? Pimintas met kadi a kas kenka? Ania a pimmintas? Pimmangit. Ah? Apay a pimmangit? Limmabbaga kano diay rupana ken limteg. Isu met ti kuna diay anakna. No kasta, saan a sika mismo ti nakakita? Ay na, ubing diay anakna, agulbod ketdin. Ay na, adda talaga ti kasta nga agusar. Iti umuna, lummabbaga ken lumteg pay laeng ti rupada. Ngem, inton umpis diay rupada, kasladanton artista iti kinapintas. Ket no ipadoktor kano ni lakayna, kasta unay kano ti sangitna. Nangngegmo diay imbaga ti doktor, baket? Wen, nangngegko. Allergic ka kano iti inyaprosmo dita rupam. Ay sus, dayta ket ti makagapu no apay a limmabaga ken limteg. O, ania? Usarem pay daydiay dita rupam? Isu ti ipataymo. Sobraka met nga agsasao. Ket wen met ngamin. Apay, nanggatangam aya iti daydiay? Idiay ayan ti bakla, idiay palengke. Sus, mamatpatikanto met ngamin. Ket, isu kano ngamin ti nangikkat iti nagpuskol a kamanaw ken kamuro ni kumarek a Linda. Aha. Ken no adu met latta ti makitak a kamanawna. Ulbod daydiay a kumarem. Nagdadakkel pay dagiti kamurona. Sus, aglilinnumbada nga agtubo. Ay, kaano ngay ngata nga umpos daytoy rupak, lakay? Tulengka kadi, baket? Dimo aya nangngeg diay imbaga ti doktor nga urayem iti dua a lawas sakbay nga umpes dayta rupam? Nagbayag metten. Ket anusam a? Agraramankanto met ngamin. Kayatko laeng met a ti pumintas. Kasanoakon ngay a makaruar no kastoy? Uyawendakon a dagiti tattao no makitadak. Nangnangruna dagiti kumarek. Ala, siakon ti mapan gumatang. Tapno saandaka pay laeng a makita dagiti kaarruba. Ne, pare, papanam? Ay, mapanak man gumatang dita kantina, mare. Ni ngay kumarek nga Inday? Ay. Damagko ket limteg met kano diay rupana. Ay, bassit laeng, mare. Ta apay a limteg, pare? Ania ti inaramidna? Bassit laeng, mare. Nagsida ngamin iti tuyo. Ammom met, allergic-na iti tuyo kay. Ah, kasta gayam. Damagko nga inyospitalmo kano. Ay, saan. Idiay laeng klinik, mare. Ta apay a nasken nga ipanmo idiay? Grabe kadi ti napasamak iti rupana. Ay, kua. Ay, limteg la bassit. Kunada a rupana ti limteg. Ay, saan, mare, saan. Nasayaat ngarud no kasta, pare. Ket, apay ngay ngarud a sika metten ti mapan gumatang, imbes nga isu? Masadut kano, isu a siakon ti imbaonna. Kasta gayam. Sige, mare. Panawanka pay ditoy. Daddy, kitaem diay rupa ni Mami, oh. Apay diay rupana? Um-umpesen, ken saan unayen a nalabbaga. Oh, nangngegmo, baket? No adda agdamdamag kenka, maipapan iti rupak, saanmo a sungsungbatan idawen? Ay, sinungbatak metten idi nagdamag kaniak ni Auntie Linda. No addanto pay ti agdamag, saanka lattan nga agtagtagari, a? Wen, Mami. Ne, agisursursurka pay gayam kadagiti lakom a pagpapintas. Ket wen a, no saan a market day, agisursurak pay. Ta isu pay met a malakok. Oh, kumusta ni kumarem nga Inday? Ay na, manon nga aldaw a saan a rumrummuar dita balayda. Saan sa pay a naimbagan diay rupana. Ay na, no saan pay a naimbag, kasapulanna daytoy a lakok. Agas, oh. Ha? Adda pay lakom nga agas? Wen a, agas para iti rupa no adda allergy-na. Oh, adtoy, oh. Ni, nagbassit metten dayta. Kasla merthiolate met. Ay na, uray bassit, ngem nabisa daytoy. Sagmamano ngay dayta? 2,000 laeng dayta. Mala, mangalakan. Ha? Nagngina metten. Ket agas gayam, ket Talaga a super duper effective. Awan ti rumbeng nga agasak ditoy rupak, ta kunam met a pumimpintasak. Ket, pudno met. Adda laeng no maminsan a mariknak a medio aggatel daytoy rupak. Apay ngay a kasdiay? Kayatna sawen, effective ti us-usarem dita rupam. Kasdiay kadi? Wen, ken tapno maikkat dayta a naggatel a marikriknam, adda met irekomendak nga usarem. Biit laeng a. Jaran! Ania dayta? Iyaprosmo dita rupam. Pagpapintas pay daytoy, ken agas iti nagatel a rupa. Kasla met nadikdik nga uging. Oy! Saan a basta-basta uging daytoy. Ammom no sadino ti naggapuanna daytoy? Idiay pay kaadaywan a paset ti Africa. Idiay nagadayo. Kasano nga usarek ngay daytoy? Tangay addan garaponna, danumam laeng. Mabalinmon nga usaren. Ania ngay ti idanumko? Danum laeng a bassit a danum. Uging sa laeng met daytoy. Uging a naggapu idiay Africa, kunak metten kenka. Ala, alaemon dayta maysa. Sagmamano ngay daytoy? Kasta laeng met. Ha? Tallo a ramaymo dayta impakitam. 300? 3,000. Ha? Ay sus, nagngina metten. Kayatmo ti pumintas, saan kadi? Ket wen a. Kayatmo a mas napimpintaska ngem ni kumarem nga Inday, saan kadi? Ket wen. Pues, gatangemon dayta. Nalaka daytan. Awan la tawarnan. Ay na, tawaran pay laeng. Nagrigat ti mapan idiay Africa a mangala iti kasta nga uging ania. Ngem, o, sige, sige, sige. Tangay sukika, itedkon kenka iti 2,999. O, dakkel daytan a discount. Nagpintasakon ditoy picture-ko. Ngem kayatko a mas napimpintasak pay. Ay, i-filter ko man manen daytoy sumaruno a picture-ko. Diana! Diana! Umayka man ditoy? Mabiit laeng, Mami. Umaykan ditoy kunak, ne. Wen, Mami. Last a picture-kon daytoy. Ania aya ti ar-aramidem ditoy salas, Diana? Itayka pay nga ayaban a. Agsel-selfie-ak laeng met. Ay, dayta la agselselpon ti aramidem a. Inka agisaang. Nasken a sursuruam ti agluto, ta ni dakkelkan. Ni, ta agdabog pay laeng. Wen, mapanakon. Ay, idtulinko man laeng daytoy cellphone-na. Isu laeng ti ammona nga aramiden, agselselpon. Naka-on ti kamerana a. Ay, nagpintas man ti langak ditoy kamera. Maminsan man pay. Ni, nagpudawak metten. Ken, naibagay kaniak daytoy limteg a rupak. Ay, kasla immubing a. Mami, nakaisaangakon. Ha? Anianna ngay di cellphone-ko ditoy lamisaan? Diana, ania a klase a kamera daytoy? Papintasennak met. Alla ni Mami. Filter ti awagna dayta. Ah, aya. Isu gayam dayta ti ibagbagada a filter. Kuminis ken pumudaw ti rupam ditoy, Mami. Ah, sige man, anakko. Agpicturak man, ta isu ti ikabilko a profile picture-ko iti Facebook. O, kitaem. Kitaem daytoy profile picture ni kumarek nga Inday. O, kitaek man. Ay na, nagpintas metten. Apay ngay a napasamak dayta? Immubing payen. Ay, ignorante ka talaga, ania. Filter dayta. Mabalinmo met nga aramiden dayta. Ala, umayka ta isurokka. Ay, wen man, paatiwak ketdin kenkuana. Suroanka pay a nga ag-comment dita picture na dayta a kumarem. Kayatmo kadi? Ha? Uyawenta pay a. Ay, mabalin? Sige man, isuronak man. Basaem, lakay. Basaem dayta comment ni Kumarek Linda dita picture ko. Ay, na, Apo, nabanbannogak a nagarado ti la ipabpabasam kaniak. Basaem kunak, tapno maammuam no ania a klase a kumare dayta. Naman. Mabiit lang. Napintaska laeng ta adda filtermo. Oh, saan kadi a panag-uyaw dayta? Uyawek man met. Agapakami ditoy Facebook. Siak ketdin ti paabaken. Ket, ania met ngay ti isungbatmo? Basaek man. Naka-filter ang, naalas latta. Ay! Naguyawen dayta a kumarem. Kunak man no nasayaat a tao daydiay. Wen ngarud, a. Ay, saanmo a patpatien. Ta napinpintaska nga adayo ngem isu. Talaga? Saanka nga agul-ulbod? O, apay koma nga agulbodak kenka? Napinpintaska nga adayo, ta agus-usarka kadagitoy lakok a pagpapintas. Kayatmo a sawen, no saanak nga agus-usar kadagita, saanakon a napintas. Ay! Saan a dayta ti kayatko a sawen. Sika ketdi met. Mala, gumatangka ketdin. Oh, daytoy o ti lakok. Oh, 5,000 dayta. Ngem ne, itedkon kenka iti 4,999. An-anuek manen dayta? Pagpapuskol iti rupa. Tapno uray ania pay ti ibagada kenka, saanmo a marikna. Nagadu met nga ilaklakom kaniakon. Ay, saanakon a gumatang kadagita. Ah? Ta apay met? Agaramatak laengen iti filter. Sigurado a pumintasak. Saanak pay nga aggastos iti nangina. Ha? Ditaka man laengen. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Met la makukuarta. Ay, pudno dayta nakunam, kumare. Christmasen, ngem empty ti wallet. Oho, patiem met. Sika pay ti maawanan met. Ania, saan nga ibagbagam met, kumare. Adu man ti paggasgastosak. Isu nga ita a Christmas ket awan makukuartak ya. Ay ket, nagpadata ngarud a no kasta. Hay, makapasado ti Christmas no kastoy laeng. Bareng man no addanto ti agawis intono 24. Diay adu ti lutuenna, tapno adda met ti pakairanudan met, a. Ay, wen, a. Mapantanto makipangan no adda agawis, kumare. Ania la ketdin aya? Oh, apay a kasta ti langam? Kasla adda ti nagdagsen a parikutmo, a. Asino koma ngay met ti saan a makarikna iti sasadot no kastoy a Christmas nga awan makukuarta? Ay, ket aganuska, a. Ha? Idi ngamin napalpalabas a bulan, adu ti nangaw-awis kenka a makitangdan. Ngem nagsadutka met ngamin. Ania ngay ita? Awan la ket ngarud ti makukuartam. Ania? Pudno met. Nagsadutka a makitangdan. Isu nga ita a Christmas, ngangaka. Nagadu metten a naibagam? Ti kunam ketdi, napaysuanka iti imbagak. Isu a kastaka, salbagka. Ania ngay ngatan ti lutuentayo inton Christmas, Nanang? Ay, sika man no aniat lutuem, anakko. Adda met kuartami ken ni tatangmo. Isun a ti igatangmo iti ilutotayo. Ket ala a, ibagayo no ania ti mailuto, tapno ilistakon. Ta one day before Christmas, mapanakto idiay ili. Sapsapaek ti mapan, tapno saanakton nga agap-apura inton 24 ti morning. Ay, ket wen a. Ala, ilistam ngarud ti magatang. Gumatangka iti 2 kilo a macaroni salad, 2 kilo a pansit. Gumatangka met laeng iti ingredients ti lasagna, ta siak ti mangluto. Ay, wen, Nanang. Gumatangka pay iti two packs a hotdog, tapno adda man met ti ituntuno dagiti appoko kabayatan ti panaglutlutota. Wen, Nanang. O, ania pay? Daytoy kadi laeng? Gumatangka met laeng iti 3 kilos a bangus ken two whole chicken. O, sige, Nanang. No addanto pay ti mabati iti kuarta nga intedko kenka, makaammokanton a mangigatang iti mabalintayo nga inayon iti lutuentayo, wen? Uray ditoytayto amin balay nga ag-Christmas. Ayabak da manangmo Christine ken manongmo nga Oscar. Wen, Nanang. Oh, sika met gayam, Kumare Gina. Nakapelleska man? Papanam? Mapanak idiay ili, kumare. Kasta kadi? Mapanak gumatang iti lutuenmi ken ni Nanang inton Christmas. Hay, naimbagka pay, kumare. Ta adda lutuem inton Christmas. Ha? Siak ngamin, maturogakto laengen. Walang pera, walang handa, at walang jowa. Ay, nagkas-angen a biag, kumare. Ania? Ay, unaykan, kumare. Ket no awan lutuam, umaykanto idiay balay, a? Ha? Adu ti lutuenmi. Umaykanto ketdi ta tulongannak nga agluto, ta idiaytayton a mangan. Ay na, agyamanak, kumare. Adda met laengen nangawis kaniak. Kunak la ketdi a maturogakto laengen inton Christmas. Ay, ay, thank you. Naimbag pay kenka, ta adda nagawis kenka, Mare. Ngem siak, awan a talaga. Ania? Maturogak laengen intono Christmas. Ania ngay ngarud? Sika ketdi met, kumare. Ket umaykanto a idiay ayan da Gina. Makikiddankanto kaniakon. Ay na, nakababain met a no mapanak. Ket saan met nga isu ti nangawis kaniak. Ania? Sika met. Ania ka la ketdin aya? Ala, dika madanagan. Ta ibagakto man kenkuana nga isu ti mangawis kenka inton bigat. Ay, nasayaat no kasta, kumare. Umayak a talaga no isu ti mangawis kaniak, kunakto met. Ania la ketdin aya? No la ketdi awan ti aramidenna idiay balayda, ay ket ayabam. Are you sure? Wen man, kumare. Ania la ketdin aya? O sige, ta ibagak kenkuana inton malem, ta umay ngarud no bigat. Wen a, ngem ibagam nga umayto laengen iti malem, ta nakababain met no kaduata nga agluto. Umayto lattan no pinnangan. Nagsuerte met ta na Maria no kasta. Ala, kabaelanta a data laeng ti agluto. Ania la ketdin aya? Sabagay met ketdi, a. Ala, ibagakto ngarud nga umayton kalpasan ti panaglutota. Ania? Kasta ti imbaga ni Kumare Gina kenka? Wen, kumare. Isu a kalpasan ti panaglutom inton bigat, teksankanto ta umayka, wen. Ay, agyamanak ta adda met laeng ti nangayab kaniak. Adda met laeng ti paki-Christmas party-ak. Saanak a maturog a nakanganga. Ay, wen, kumare. Adu ti lutuenmi inton bigat. Kasta aya? Ala, a. Wen, kumare, umayak nga umay. Isu a pangaasim a, ta saanmo a liplipatan nga ag-text kaniak. Sure, kumare! Ania, inawismo met ni Maria, kunam, anakko? Wen, nanang, ta nakuna ngamin ni Bading nga awan kano met ti handada idiay balayda. Kaasi met a. Ay, ket wen a. Ay, wen gayam, amangan no malipatam nga awisen ni Lakay Usteng. Ay, wen gayam, nanang. Sigurado nga awan kaduana ita a Christmas idiay balayna. Wen ngarud, isu a mapanmo awisen tapno umayto ditoy balay. Adu met ti lutuenyo ken ni Bading, isu nga ayabamon, ad-adu, naragragsak. Wen, nanang, mapanak idiay balayna inton madamdama. Agdigosak la biit, innak metten. Ay na, agyamanak unay ta immayka a nangawis kaniak, balasangko. Awan aniamanna, tata. Kunak la ketdin no maturogak laeng inton Christmas. Saan a, tata. Umaykayto idiay balay, ta adda met ti bassit a pagsasanguantayo. Wen, balasangko, umayak nga umay. Agyamanak, tata. Urayendakayto idiay balay. Oh, apay a kasla saanka a makaidna, sika, Maria? Tayyekka a tayyek a kaslaka la trompo. Ay! Apay a? Ur-urayek ngarud ti text ni Bading. Di met la agteksen. Ania? Nakadigosakon, ken nakasukatakon iti pangmalakasan a kawes. Ngem awan metten ti ur-urayek a text-na, no innakon ngata wenno ania. Ay, mapanka manen makipalanit. Pangaasim adi, ta saanka a mangibabain manen idiay, ania. Siak nga asawam ti mababain iti kasta nga ar-aramidem. Maawatam? Ania? Apay a kasta metten ti ibagbagam? Ket awan met ti ar-aramidek tunggal adda papapanak a pasken. Unaykan? Ania nga awan? Ammok dayta aramidmo, Maria. Ania la ketdin aya? Isu a pangaasim kunak manen a. Manganka uston. Oh, ni Bading ti nag-text. Innakon. Sumanaoka latta dita no kayatmo, Dario. Ay, nagpaspaska met ti nakadanon ditoy, Maria. Ha? Ay, ket wen adi. Apay kapoy? Ay, naka, kasla 1 minute laeng ti napalabas manipud nag-text-ak kenka. Addakan a dagus. Ket no itayak pay a nakadigos ken nakapelles. Text mo laeng ti ur-urayek, ania? Kasta aya. Ala, a. Ket inka metten mangala iti platom. Ta manggaoka metten iti kanem. Umayka ditoy, ta agsangota a mangan. Wen, kumare, mabiit laeng, ha? Ay na, nasayaat man ta immayka, kumare. Ha? Ay, wen, kumare. Apay ketdin a saan? Ala, adu ti makan idiay kusina. Umaykan ta manggaoka iti kanem. Apaw, nagadu metten dayta iyawidmo, kumare. Shh! Ayo. Tagtagari. Bassit laeng daytoy. Unaykan aya. Ania? Mangyawidakon ta adu met. Sayang laeng no awan ti mangan. Sayang met no mabangles. Nakababain a talaga. Kahit kailan, sayang nga ibagbagam ket adu pay laeng ti mangmangan. Ay. Ha? Ala, iyawidmo. Inyawidmon dayta insaganam tapno pumanawkan ditoy. Nakababain kadagiti bisita ni Kumare Gina dayta inaramidmo. Ay, naku! Nagadu met dayta inyawidmo, sika, Maria? Ket wen, adi, apay, Kapoy? Ania? Uray saan a nananam ti pannakalutona ay ket nangyawidak latta, a. Ania? Nangyawidka la ngaruden, ngem kasta pay laeng ti ibagbagam, ay unayka metten? Ket wen met, saan a naimas ti pannakalutona. Ay, diak ammo kenka, Maria. Awan, nagalas a talaga ti ugalim. Kitaem man daytoy saladda. Agasem man. Adda aya met ti kastoy a salad. Adda sabawna. Ay, makapaellek ketdi, a. Ania? Ken kitaem daytoy spaghetti-da. Sabsabali ti kulayna. Kasla agpupugrot nga anemic nga spaghetti. Nangyawidka pay laeng, ken napanka pay la nakipangan no uyawem met la gayam. Dika ket agyaman ta inawisdaka, salbag. Pagyamanak met a ta inawisdak, ngem daytoy handada, saan a naimas. Kundi awis met daydiay a Gina. Ania? Unayen, Maria, nakipanganka la ngaruden, ngem uyawem pay laeng ti pannakaluto ti makan, ket adu pay ti inyawidmo, aya. Kasano met ngamin? Kundi awis pay nga umayak maki-Christmas party kadakuada. Ngem kasdiay met ti pannakaluto ti makan nga ipasangoda. Ania? Ket husto laeng met ti inkastami a nagluto, a. Ania husto laeng nga ibagbagam met? Ditoy pay saladda, ket adda sabawna. Oho, ken diay pansit, kurang ti karnena. Ken diay spaghetti, kasla anemic ta puraw met ti kulayna. Makapaellek a talaga. Ay, unayka aya a babai. Nakauy-uyawka. Ngem mabiit laeng. Ania ti ibagbagam nga spaghetti? Ket awan met inlutomi nga spaghetti. Ha? Aguyawka la ngaruden. Dimo pay ammo ti ibagbagam, danga. Ipadlawmo laeng awan am-ammom. Isu a puraw ta saan nga spaghetti daydiay. Lasagna daydiay. Ay, nako. Ania? Sika ketdi a ti makapaellek. Aguyawka, ngem saanmo met gayam nga ammo ti ibagbagam. Ay, unayen daydiay a Maria. Isu la ngaruden ti immay ditoy a nakipangan. Ngem isu ketdin ti adda ibagbagana. Ha? Aniat kayatyo a sawen, nanang? Ket no napanna imbagbaga iti tattao a saan kano a nananam ti pannakaluto dagiti kinnantayo idi Christmas. Ania? Saan a katkatawaan. Ay, ti awanan bain a babai. Ay, unayen ni Kumare Maria aya. Nakunana pay kano a kundi awiska, ngem saan met a naimas ti inlutom. Imbagana dayta? Wen, anakko, indanonda met la kaniak. Ay, ti awanan bain a babai. Nasayaat ti panangawisko kenkuana, ta ammok nga awan lutuenna. Ngem kasta gayam ti bagbagana, ha? Payman. Bay-amon, anakko. Agsaysayangka laeng iti oras kadagiti awan kuinkuintana a tattao. Let them talk behind you. Give love on Christmas. Ay, kunak la ketdin no saan pay a dimmanon kenka ti imbagbaga daydiay a Maria. Ngem ne, ammom met gayam. Ammokon, kumare, ta indanonda met la ken ni Nanang, isu nga imbagana met kaniak. Paspasensiaamon daydiay a kumareta. Addan sa talaga ti tililingna. Ammok met ket ti agpasensia no maminsan. Ngem no kasdiay nga isu la ngaruden ti immay nakipangan, isu pay gayam ti adda ibagbagana. Wen ngarud? Inton New Year, agletsionkaminto idiay balay. Umaykanto, kumare, a. Ngem pangngaasim ta saanmo koman nga aw-awisen daydiay a babai. Amangan no matungpak iti agsinnumbangir ti awanan bain. Letson ko naman. Wen a, kumare, umayka talaga. Ken wen, Saankon nga awisen ni Maria. Never! Ania la ketdin aya? Angawko la daydiay, sika ketdi met? Aho. Ania nga angaw nga ibagbagam met? Uray sino met a ket makaunget iti kasdiay nga imbagbagam. Ay, unayen. Sika la ngarud ngaminen ti nakabasol, ket naturayka latta met. Ania nga ita, agpalitsionda kano inton New Year, ngem saandakan nga awisen, gapu iti nalpas nga insawsawangmo a salbagka. Ania? Agpalitsionda? Ay, umayak a! Litsion ko naman, George. Ania? Apay, saanka a mabain ken ni Gina ken iti inana iti imbagbagam iti tattao? Angawko la daydiay kunakto met. Hay! Diak la ammo kenka, Maria. Talagansa nga adda ti lilingmo. Saanmo nga ammo ti imbagbagam. Ania? Isu nga inton New Year, no awan ti handa, maturogka lattan, ha? Mangankanto laengen iti litsion a karag iti tagtagainepmo. Ania ka la ketdin aya, kumare? Angawko la daydiay kunakto met. Dinak man bigbigaten sika, Maria. Dika la agbain. Sika ti immay ditoy balaymi a nakipangan. Samo ibagbaga iti tattao a saan a naimas ti pannakaluto dagiti makan? Kumare. Imbagam pay kano a kasla anemic diay spaghetti-mi. Ket awan met ti spaghetti nga inlutomi. For your information, lasagna daydiay tapno ammom. Ha? Aguyawka, ngem dimo ammo ti bagbagam no dika ket danga, salbagka. Ala, aklonakon a nakabasolak kenka, kumare. Ngem pangaasim met a. Awisennak no agpalitsionkayo intono New Year. Ay saan, never! Makaaw-awis met kenka. Maturogka lattan idiay balayyo no awan ti handam, ta awan serserbim nga aw-awisen. Ha? Nagalas ti ugalim. Sika man pay ti kasta. Naki-Christmas party-ka, sa ket adu pay ti inyawidmo, ken dimo pay insubli dagiti Tupperware a nagkargaam. Ngem aguy-uyawka ketdin. Ania la ketdin aya? Kumare. Aglinnipattan nga agkumare. Awan ti kumarek a kas kenka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, simmakdo ditoy gripom, ay, Arseng. Apay, dika mabambannog? Ay na, nabambannogakon a, nana. Nagsakiten toy bukot ken siketko. Ngem kasapulan a siak a ti sumakdo, ta awan met sabali a maibaonko. Dayta ket ti rigatna no adda idiay ballasiw taaw ti asawam. Wen ngarud, nana, awan pay mangtarimaan idiay aglatlatin a gripomi. Apay, saan pay a nalpas ti kontrata ni lakaymo idiay abroad? Pagaw-awidek ngaruden, nana, ta nagbassit met ti ipawpaw-itna a kuartami. Saan pay nga umanay kadakami nga agina. Nay, apay ngay? Pagaw-awidekon, ta ditoy laengen nga agtrabaho. Ay, nasaysayaat pay, ta adda kaduam a mangpadakkel kadagiti lima nga annakyo. Wen ngarud, nana. Sige, mapanakon, ta adu pay ti innawak. Ay, pukkawak a pukkaw ditoy balayyo. Arsingak nga arsing, awan met sumungbat. Napanka met gayam simmakdo. Ay, nagadayo ti nakisakduak. Apay, saan pay a natarimaan dayta gripoyo? Nagngina met ti pagpatarimaan. 20,000 kano, kunada. No adda koma ni lakaymo, isun ti mangtarimaan, di libre koma. Ket no plumber ti trabahona idiay abroad. Oh, eksakto koma ania. Nabaybayagen nga ibagbagak nga agpaw-it iti pagpatarimaanko. Ngem agingga ita a dandanin malpas ti kontratana, saan pay a makapaw-it. Ay, umanay la nga igatangmi iti kanenmi diay ipawpaw-itna. Kasano? Ket no sabali met ngamin ti ar-aramidenna idiay abroad. Ania? Ania a sabali? Ammom, daytoy ket nadamagko kadagiti padak a baklos, dagiti baklitas, dita ig-igid. Ha? Ania dayta a nadamagmo? Ket no adda kano gayam chicks na idiay? Ni lakayko? Adda babaina idiay abroad? Mismo. Ammom kano ti langa daydiay babaina? Napudaw, atiddog ti buokna, ken ubing kano pay. Ha? Pagawidekon a talaga. Isu met la gayam a bassit ti ipawpaw-itna a kuarta. No maipasada kaniak diay picture-na, umayakto a dagus. Ipakitakto diay picture diay babai. Ha? Ipakitak kenka tapno mamatika. Awan ngamin cellphone-ko ket. Awan met ngamin maigatangko. Ay na, maasianak kenka ta permi ti panagrigrigatmo. Makitkitam? Ket ania ngay, inaldawdaka a makita dita parlor, a sika ti aglaba, sika ti agluto, sika aminen, sika ti aginnaw, sika pay ti agdalus, ken sika pay ti sumakdo. Ay na, diakto pay makasagaysayan. No addanto kuartam, umayka laeng dita parlor, ha? Ta unnatekto dayta kuso-kuso a buokmo. Wen. Smile! Oh, ania dayta ar-aramidem, honey? Ket agpicture ta a, tapno i-post ko iti Facebook ko. Kunak metten kenka, saannak a mabalin a picture-picturen. Samonto i-post iti Facebook mo. Ay sus, delikado. Makita ni baketko. Danagmon aya, saanko a friend ni baketmo iti Facebook. Uray pay a. Ala, umayka ketdin. Apay aya madanaganka? Ket addaka ditoy adayo a lugar. Apay aya a kabutengmo ni misismo? Oh, kumitakan a ditoy kamera, arakupennak tapno adu ti ag-like ken ag-comment. Ay na, punay metten daytoy kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali a laya. Nagrugit la ngaruden ta dapanmo. Ay sus, napunno pay iti pitak ti uneg ti kukom. Ay, anusam a pedicuren ta agbayadak met. 300 ti rumbeng nga ibayadmo kaniak, ta ne. Makitam met. Permi nga agkalinduosanakon a mangpedpedicure ditoy sakam. Itaak laeng ngamin manen a nagpalinis iti kuko. Ay, mabiit laeng, nana. Ta adda na-receive ko a text. Ops, ambasaek biit a. Ay! Kunakon ket, pudno ti atapko. Ania dayta kitkitaem dita cellphone mo? Diay babai ni Joey. Ni Joey? Diay asawa ni Arseng nga adda idiay abroad? Mismo, nana. Oo, oo. Kitaem ti insend-da kaniak a picture da a dua. Ay, iyasidegmo man ta diak makita. Adayta, oh. Kitaemon a nalaing. Isu daytoy diay chicks ni Joey? Wen, dayta napudaw a babai a nakaarakop kenkuana. Ay, kaasi met ni Arseng. Pudno gayam diay agwarwaras ditoy lugartayo nga adda babaina idiay abroad. Oh, namatikan? Siak, namatiakon a talaga. Awan a pulos panagduaduak nga agbabbabai ti ar-aramidenna idiay abroad daydiay a Joey. unay makita dayta picture nga ipakpakitam kaniak. Kasano a makitam ket agtedtedted metten ti luam? Dimo la koma impakpakita kaniakon. Ne, apay ngay a diak ipakita kenka? Ket nasken laeng met a makitam. Isu a pagawidem ni lakaymo. Talaga, pagawidekon ti awanen bain a lalaki. Wen, ditoy laengen nga agtrabaho. Isu met la gayam a bassit laeng ti pawpawitna a kuarta. Ta gayam, adda gasgastosanna a chicks-na idiay abroad. Ti dakesna, amangan no saan la dayta ti chicks-na. Kayatmo a sawen, aduda pay? Posible a kasta. Ay, pagawidek a talagan daydiay a lalaki a babaero! Sige, agsubliakon idiay parlor-ko. Ta ni, addan ti customer-ko a guapo. Ay, nahay! Inapukisan. Immayak laeng ditoy balayyo tapno ipakitak dayta a picture ni lakaymo ken diay chicks-na. Ay, kunakon ket. Guapo ti customer-ko ita. Ay. Umayak man agpapukis. Mano ti papukis itan? 150, 150. Nagnginan, ket no 50 laeng idi. Idi a, naindin kopong-kopong pay dayta a presio. Ay na, nabayagkan sa met ngamin a di nagpapukis. Isu a dimon ammo ti presio ti pukis ita. 150 ket bassit laeng met ti kissayam ditoy buokko, a. Bassit laeng a kunam? Ket no nagatiddogan dayta buokmo, a, kasla terorista. Inayon pay dayta nagpuskol a barbasmo. Ay sas, teroristaka na talaga. Sige, pukisannakon. Plus 100, no barbasanka pay. Nagnginan ti singirmo. Nalaka laeng daydiay. O sige, agtungawkan tapno maalpasen ta ni, adda pay customer-ko madamdama. Ay, nakitaka met a naggapu dita balay da kumparek a Joey. Ay wen, ta napanak nakiinistorya ken ni Arsing. Ket ania ngay ti madamag? Ay, pagawidennan ni lakayna. Ni kumparek a Joey? Agawiden? Apay, nalpasnan ti kontratana? Saan pay a, ngem pagawidennan ta agbabbabai idiay abroad. Ania? Taraki ngamin ket a padak. Dayta a ti malalaki. Ania ti kunam, baket? Tulengka kadi, lakay? Kunak, agawidkan ta masakitak. Agsakitka? Ket no kasla saanka met nga agsakit? Pagkunaam met, ket dandaniakon matay. Nagtangsit met latta ti panagsasaom. Kaska la kumiddel iti cellphone. Agsakitak kunak, isu a nasken nga agawidkan. Pagawidannak lattan? Ket wen a, agawidka itan. Kasano ngay diay kontratak? Kayatmo a makitanak pay a sibibiag wenno saanen? Ay, baket, saanka met nga agsao iti kasta? Isu nga agawidkan ta makitanak pay a nabiag. Ne, kellaat met nga adda sakitmon. Apay, saan a mabalin nga aggurigorka laeng wenno aguyekka laeng? Matayak ngaruden gapu iti sakitko. Apay nga ibagam agurigor laeng? Matayakon! Isu nga agawidkan! Honey, asino ngayen ti agbayad ditoy apartment ta no agawidkan idiay Pilipinas? Agsubliak met laeng, honey. Apay ngamin a nasken pay nga awidam daydiay nga asawam a bakbakketan? Matay kano ngaruden. Ania? Mapanka makipamunpon? Ne, saan met a. Agsaksakit pay laeng. Ay, kunak a no makipamunponkan. Saan. Ala, dika madanagan. Subliananka. Wen a, ta kasanoak ngayen no saanka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak ken agbayad iti apartment no panawannakon? Saanka a baybay-an. Agsubliak. Ket no agsublikan, saankanton nga agaw-awid. Natayto metten daydiay bakbakketan nga asawam. Apay pay laeng nga agawidka, ket addaak met ditoy. Ub-ubingak ken nabangbangloak. Ay na, simmangpeten ti asawak a babaero. Arakupenka man, lakay. Ne, ne, ne. Ania ti kunam? Ha? Arakupenka, kunak. Ay, sus, sus. Anta, unay met ti pay-udmon, Arsing. Nagdigoskan sa met iti suka. Isu kadi a saannak a kayat nga arakupen, ta agatsuka ti pay-udko. Ket nagadu gayam ti inaramidko ditoy balay. Agasem ngay ta siak amin, naglaba, nagluto, naglinis, simmakdo, siak amin, lakay. Apay a kasla saanka a naragsak a nagawid, a? Kunak man no kunam a masakitka. Ket masakitak met a talaga. Ha? Imbagam pay a dandanikan matay. Panagriknak laeng a dandaniakon matay, ta nagadu ti marikriknak a sakitko. Oh. Nagsakit toy siketko gapu iti katratrabahok. Nasakit toy ulok gapu iti kapapanunotko kenka idiay abroad. Apay ngamin a yaanasken a panunotennak? Ket adda gayam chicks mo idiay? Salbagka! No, chicks met nga ibagbagam dita? Adda impakitada kaniak a picture-yo idiay chicks mo, napudaw ken long hair. Gayyemko laeng daydiay. Gayyemmo ket kasta unay ti panangarakupna kenka? Patpatiemto met ngamin ti ibagbaga dagita kaarruba a tsismosa. Mano laeng ti ipawpaw-itmo iti binulan kadakami? At least, adda maipaw-itko. Kurang a, ta adda gayam sabali pay a gasgastosam idiay abroad. Ipapilitmonto met ti kayatmo. Ay, saankan nga agsubli idiay abroad? Ania? Ne, apay a saan? Ditoyka laengen Pilipinas. Saan a mabalin. Saanak nga umanugot. Ay, nalakay, dika madanagan. Pagbalinenka a sikat ditoy lugartayo. Ania? Sikat? Nalawag ti nangngegmo, lakay. Pagbalinenka a sikat. Pare Joey, simmangpetka met gayam, ay. Wen, pare, pinagawidnak ni baketko. Kunananto met ngamin nga agsakit ket dandanin matay, isu a nagawidak, a. Namatika met, ket no nagpigsa ni baketmo. Ammom, pare, minalemko a makita a mapan sumakdo. Adda susuonna a timba a napunno iti danum. Sabali pay diay awit-awitna a timba. Napunno pay a iti danum. Napigsa ni baketko, ania? Inton kuan, malabsak nga aglablaba dita likud ti balaymo. Saan a malagto ti kabalio ti lalabaanna sika. Dayta a ti misis. Ket ania ngay ti aramidem ditoy lugartayo, pare? Ta nagawidka met a di naoras. Kuna met ni misisko nga aramidennak kano a sikat. Sikat? Dim pay kayat dayta? Sikat, kunam man. Madandanaganak ngarud, pare. Diak ammo no ania ti kayatna a sawen dayta nga imbagana a sikat. Apay koma a madanaganka, basta ammom nga awan dakes nga ar-aramidem, relax ka laeng, pare. Joey! Joey! Umayka man ditoy! Umayen! Awan danum a pulos. Ne. Ket apay no awan? Ay, ket inka sumakdo, a. Ay, ania la ketdi ni baketko aya. Kasangsangpetko laeng idi kalman manipud idiay abroad. Ibabaonnakon. Ket alangan met a siak ti ibaonmo a mapan sumakdo. Kunak kenka nga aramidenka a sikat, ket daytoyen ti rugina. Ay, simmangpetkan, Joey. Wen, nana. Ket sikan ti sumakdo. Wen, nana. Diak pay ngamin natarimaan diay gripomi. Isu a makisakdoak pay laeng ditoy gripoyo, a. Ay, ket sumakdoka laeng, a. Ngem apay ngay, ta nagbabassit met a timba dagita isakdom? Babassit pay dagitoy, Nana? No ngamin ni Arsing ti sumakdo, nagdadakkel dagiti timba nga isaksakdona, pasaray-assiwanna pay a no dadduma. Ne. Nagpigsan ni baketko no kasta? Ay, wen, kasla Herkulesa ni baketmo. Nagpigsa. Ita ta nakasakdokan. Inkan aglinis, kalpasanna, aglutoka. Ni, nagadu metten ti ipapaaramidmo kaniak, baket. Nalipatam kadin diay kunak kenka nga aramidenka a sikat? Ania aya ti kayat a sawen dayta ibagbagam a sikat? Kastoy ne, denggem. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginnaw, sikat aglinis, ken sikat sumakdo. Oh, adda reklamom? Ania la ketdin, baket? Anderennak met la unayen. Ay, diak kayat ti sumikat. Oho, nagum-umaka a nagbabbabai idiay abroad. Isu nga ita ta addakan ditoy Pilipinas, agumaka met nga agbalin a sikat. Nalawag! Ania la ketdin, Arsing, ta nagrigat a sagaysayen daytoy buokmo. Ay, itan sa la nga masagaysay met piman. Wen a, no ngamin makariingak iti bigat, bumangonak lattan, saanakon a makapagsagaysay ta diak masango. Ania ti kayatmo? Unatek wenno kulutek ti buokmo? Kitaem met a diay pagpintasak tapno saan nga agbirok iti sabali ni lakayko. Ay, wen ania. Manicuren ken pedicurenka pay. Wen a, adda met ni lakaykon nga agtrabaho dita balay. Saanakon nga aginnaw ken aglaba. Isu met gayam a pinaawidmo ni lakaymo. Wen a, sikat ni lakayko, kunam man. Oh! Ania la ketdin a misis daytoy customer-ko ita? Nagturan! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.